Таатта улууһугар хүрбэ биирис төгүлүн Олоҥхо уонна Саха Республикатыгар норуот маастарын күннэригэр аналлаах Олоҥхо сатабыла этнокультурнай тэрээһин бэр сэргэхтик аста. Алдан нэһилиэгэр 31 сыл анараа өттүгэр төрүттэммит түһүлгэ түһүмэхтэрэ фольклорнай бөлөхтөн силис тарпыт түмсүү күн бүгүн икки олоҥхолоох. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Көһөҥө Бүөтүр Айыы Чураҕастай олоҥхотун толорор аҕыс киһиттэн түөрдэ Лукиннар дьиэ кэргэттэрэ. Семьянан ыллыыр фольклорнай номер игин биэрэр. Онтон тойуксут игин буолбуттара сорохтор. Бэйэм эмиэ тойуктуур этим кырата. Онтон олоҥхоҕо бу кэлин үөрэммиппит. Үчүгэйдик дьарыктаннаха үчүгэй баай буолуо эбит. Хаамай тылбыт баайаттан итэҕэлбит, олохпут укулаата барыта бу олоҥхо аһыттаҕа дииннэнэн киһини наһаа умсугутар. Төһөнөн толороҕун өссө эбии тугу эрэ билиэххин, көрүөххүн, үөрэтиэххин баҕараҕын. Дойдум олоҥхотун олоҥхоһотторун олоҥхолорун олоҥхолорун толорорбунан киэн туттанабын уонна таастынабын. Дьохсоҕоннор бу да сырыыга көрөөччүнү сөхтөрдүлэр. Аҕыс эр бэрдэ Дарыбыан Дабыытап Тойон Ньургун олоҥхотун бэрт сэргэхтик толордо. Бу Дьохсоҕон нэһилиэгин бөлөҕөр туоһулаан этиэхпин баҕарабын, бу манна бүтүннүү эр дьон мустан олороллор уонна били дьахтар уобараһын, айыы кыыһын уобараһын ордук табан толордулар диэммин сэҥээрэ иһиттиммин. Онтон Сарыал кииҥҥэ оһуохай оройуттан тардылынна. Таатта ытык сиригэр олохсуйуоҕуттан алгыһы, олоҥхону, оһуохайы өрө туппут. Бэл 1993 сыллаахха дойду бастакы президенин Борис Ельцина алгыс тылынан көрсүбүт тыыл үлэ сибээс бэтэрээнэ Михаил Иванович Иванов кэриэһигэр иккис төгүлүн оһуохай түһүлгэтэ төрүттэннэ. Оһуохайы сөбүлээн бөҕө булла. Дьону түмэр, дьону тардар биир бэйэбит өбүгэлэрбит үҥкүүлэрэ, оонньуулара буллаҕа дии. Билэтэргэ дылы былыр-былыргыттан саха тылын сүмэһинин иҥэриммит Таатта сиригэр бу оһуохай дуорайыахтаах даҕаны, тахсыахтаах даҕаны диэн отой бэйэм инньэ дии саныыбын. 21 сыллааҕыта кулун тутар икки күнэ улууска Олоҥхо күнүнэн биллэриллиэҕиттэн Үтүө үгэскэ кубулуйан, нэһилиэк баһылыктара, тэрилтэ салайааччылара көҕүлээн, бөлөҕүнэн толоруу элбээбитэ бэлиэтэнэр. Маны сэргэ ыччат дьон олоҥхоҕо, оһуохайга кыттыыта тэтимирдэ. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.